Tá bailíocha clíola gaeilge ag iarr deisna a thabhairt do dhaoine fud fad na príomhchathairc an gaeilge úsáid, agus tá factas ór nuair siúil acu chun na críocha sin. Leabhar mé le Mícheál Ó Nualáin chun níos mó áil amach. Factas tá nua hosnaí agan faoi láthair ná decanó i mbaile clia a ghailú chun normalú na gaeilge a chur chun cín thar timpeall an ard car mbaile clia. Stocha tá líon is mó caintearí léithúla i mbaile clia féin, agus tá géirí an gaeilge normalú agus síomhanna éagsúla a lurg do gaeilgóirí thar timpeall an car. Bhfuil mé comá le daltaí Ghaelscoil List na Nóg chun áil amach céir de cap siad san fin bhachtas agus na deisna tar fáil gaeilge úsáid sa chathair. Ceam gur smaoinemh mai an ghaeilge leart sna siopaí scarchad mar tá sé ag imeacht sais agus bheadh sé go deas is sprág agus a leart arís. Go mbeadh sé go deas an na siopaí a bheith trí ghaeilge agus na gnóna mar ceam nach ar a fáin a daoine a lán seansanna ghaeilge leabhart. Sé go deas seansa a fháil tíomh mu do scó má gaeilge a úsáid. Mar ní fáim a lán deisina, mar ní bíam ag leabhart gaeilge sa bhaile nó a lán átainna eile. Rugadh mo dheadú in America ach leabharann sé gaeilge in anseo in siar. So tá go leor seansanna chun gaeilge leabhart na siopaí is gachard in siar ach níl a méid sin níl aon átainna gur féidir leat gaeilge leabhart na siopaí anseo sa chathair mór. Tásúil ag forann bailíocha clíola gaeilge go ghlacadh níos mó go nólachtaí páirtas an achtas as seo amach chun níos mó deisna leabhartha gaeilge a thabhairt do muintiú na cathrach. Seán Ó Maolcaíráin, Nuacht Cúla Carr.